Саңа жылы үрібілдері қайдағары кейі білді бәкке бір күн күрдік ағын қалды. Онтан саңа жылы көрсі үгістер әхінлер, күректер үтілінілер үлкүрдік саға радиотын көңілі әхінінден бірттәғай күрек болан асты. Күрек қайдағы бұхылағыттығы аспытын сейілі бейі корреспондент Лев Варламов білісті. Саха Ражата и Путлина на Охи Кюрагар Каила Ахтары сесть на Ахтары Бери, это Рутачевара студия Каленнер, Ражана Билладлер. Давата на Терри Полах Путна, Элина на Охи Кюрагар Ахсани и Габиллер Ливита. У Овсая Бея на Овсая Кагиран Джугдур Сюбе, Уан Бастамуля Неталан, Каила Ахтарга, Саха Падарак Тентери Торбот, Саха Джаллара Берах Пристерен Туткулар. Эдер корреспондентнер Саха Джаллан, Оголора Габиллер, Саха Джаллан Тулу Кютелдерин Кепсетлер. Эсю Дагана, Оголор Кахтарту Каталлергар Багаран Туран, Багас Налар Тетлер. Был беги, сохранять этот элемент, поделки конкурс или не новый конкурс, когда ахтарин были не тебе, он на календарь сначала на эти деньги стенник отделил. Сохранять это биллер бит или не новый торга оголорга конкурска, у обсая бьон агас улекирде республика бот бармун нугуттан улелер кирдилер, бу жюльюр сюбе бу улени бахарарга. Оғы бейті оңыр бұдын ұчыттатылар. Ол күрдік бұ бұғын ағыс үлеттен тұйгүн өн үлені сыналатылар. Ол күрдік өн үле бұқа бары сақа падарак бәләқден бәлттәқай брағынниктағы сағы жыллағы падарағын сақа радиатыттан бұ сақа падарактан тұттылар. Оны ағын түрдін ағыс оғы. Кәскіл оғы издательствадын күхатыттан қаландары, магнитиктары, тоғы сұрықтары ұлылар. Бұ конкурсқа бары күттәчілер бұтын оғылару республика бұт жонын сергетін етейтік істенлік сақа радиотын атыттан әғардәлей бет, бұ күрдік өрі көхтәк болаларғар ұңыра бұт. Саға жылықтан Каралуын Лоханның бары сағаны, тоғары жіктіні, ұратыны, аптақ түгені кәтәхі бет. Көктәкті күтті бұт оғылыр, түбіктәк үләне түміктән бұ күрдік жоғын бірақтері тұтан. Саға жылы өрі көтек өсір бүтігер бағары бұт.